Salam kawan-kawan. Dalam video saya kali ini saya bawa pemandangan kawan-kawan keluar bandar pula. Perjalanan kita kali ini adalah ke dataran tanah tinggi Bario dari Bandaraya Miri. Sekarang ini kita melalui Panboneo, Jalan Panboneo, dan kemudian kita akan masuk ke persimpangan Jalan Beluru Miri. Ya, kita masuk ke sini ke persimpangan Jalan Beluru Miri. Setelah kami melepasi Pekan Beluru, maka kami serombongan ini akan berhenti rehat di Pekan Long Lapo. So ini adalah Pekan Long Lapo. Untuk sampai di Pekan Long Lapo dari Bandaraya Miri, kita memerlukan masa pemanduan selama 1,5 jam dengan jarak perjalanan kurang lebih 120 km untuk sampai ke Pekan Long Lapo. Pekan Long Lapo merupakan tempat pertemuan masyarakat yang tinggal di Sungai Tinjal dan Sungai Tru. Di pekan ini juga merupakan pusat pentadbiran daerah kecil Long Lapo. Di pekan ini juga Majelis Daerah Marudi telah bina kemudahan awam seperti tamu atau pasar, tandas awam, dan pondok menunggu bas. Mungkin pada masa depan lebih ramai lagi ataupun lebih banyak lagi kemudahan awam yang dibina di Pekan Long Lapo ini. Setelah kami serombongan mengambil sarapan masing-masing, kami pun mulai bertolak untuk meneruskan perjalanan kami ke Bario. Adalah dikabarkan bahwa masa yang bakal kami ambil dari Pekan Long Lapo ini ke dataran tanah tinggi Bario akan mengambil masa pemanduan selama 12 jam dengan jarak perjalanan lebih dari 400 km. Selepas kita melipasi jembatan Tinjal ini, kita akan menyusuli jalan bala untuk sampai ke dataran tanah tinggi Bario. Untuk kita menuju ke Bario, kita akan menjalan ataupun mengambil jalan simpang ke kanan. Manakala jalan Betal itu merupakan jalan menuju ke Ulu Baram, yaitu kita akan sampai di Long Lama. Mana sekarang ini kita telah menuju ke Bario menggunakan jalan bala. So seperti yang kawan-kawan dapat lihat dalam video ini, kita telah berjumpa dengan beberapa buah lori yang syarat dengan kayu balak. So perjalanan kita menggunakan jalan kayu balak ini, kawan-kawan, mestilah kita menggunakan peraturan yang telah ditetapkan oleh serikat-serikat pembalakan dengan mengikuti secara serius
petunjuk-petunjuk yang diberikan di jalan-jalan, di tepi-tepi jalan kita ini. Tidak boleh silap. Kalau kita silap, kita mungkin akan terjumpa dengan lori yang membawa balap. So, lori ini akan bergerak dengan laju dan sudah semestinya sebarang kesilapan itu akan membawa padah yang boleh menyebabkan kemalangan maut. Inilah yang saya katakan tadi ya kawan-kawan, kita mesti benar-benar mengikut lorong jalan yang betul. Karena kendaraan besar, lori-lori ini akan bergerak dengan laju di kawasan ini, karena mereka perlu mengambil kelajuan yang sesuai untuk mereka dapat sampai ke puncak bukit. Beberapa kali saya melalui jalan ke Ulu Baram maupun ke dataran tanah tinggi Bario ini, saya berpendapat bahwa satu cara untuk meningkatkan ekonomi masyarakat di kawasan pedalaman ini adalah dengan mengadakan jalan raya yang baik. Dengan demikian, ramai yang dapat mengunjungi kawasan-kawasan ini, dan mereka yang datang ini sudah pasti akan berbelanja untuk produk-produk tempatan yang ada. Jika kos untuk menghubungkan kawasan pedalaman ini dengan jalan raya yang berturap itu tinggi, maka pembangunan serta penghubungan jalan itu bolehlah dilakukan secara nukleus. Kita boleh pilih satu kawasan sebagai pendaratan kapal terbang, dan dari lapangan terbang tersebut ataupun lapangan terbang pedalaman tersebut boleh disambung dengan jalan-jalan raya yang baik dan berturap. Dengan sedemikian, masa perjalanannya dapat dipendekkan dan percutian ke pedalaman Sarawak ini tidaklah meletihkan. Apapun, saya pasti kerajaan sedia ada, sudah ada jawabannya kepada permasalahan ekonomi masyarakat luar bandar yang ada sekarang ini. Kita berharap rancangan itu dapat dilaksanakan dengan segera, karena masyarakat sudah tidak sabar lagi dengan keadaan kehidupan yang sebegini sulit untuk tempo yang lebih lama lagi.
sepanjang perjalanan ini juga kawan-kawan, kami serombongan juga mengambil peluang untuk singgah di tempat-tempat di mana kami dapat merakamkan kecantikan ataupun keindahan yang kita dapat lihat dari puncak-puncak bukit yang dilalui oleh Jalan Balang ini. Ini adalah sebahagian daripada sistem pegunungan yang dapat kita lihat daripada sini. Of course, daripada gambaran ini tidak dapatlah saya menggambarkan kecantikannya ini. Kalau kita benar-benar berada di sini, memang kita dapat menikmati betapa indahnya suasana pegunungan, kehijauan yang berada di Ulu Baram ini, terutamanya dalam perjalanan kita menuju ke dataran tanah tinggi Bario. Setelah kami memandu selama 3 jam, kami pun sampai ke Kilo 10. Untuk maklumat kawan-kawan semua, Kilo 10 ini merupakan satu tempat peninggalan Serikat Pembalakan pada satu ketika dulu 20 tahun yang lalu. Tempat ini merupakan tempat yang dimana ramai para pekerja pembalakan tinggal. So, setelah semua ataupun hampir semua operasi pembalakan di kawasan Ulu Baram ini telah pun diberhentikan, so maka tempat ini telah ditinggalkan sebegini. So seakan-akan ada rumah panjang di sini. Sebenarnya ini adalah tempat-tempat peninggalan pekerja-pekerja Serikat Pembalakan satu ketika dulu. So sekarang ini ada penduduk yang tinggal berdekatan dengan Kilo 10 ini telah mengambil alih rumah-rumah yang ditinggalkan ini untuk dijadikan pondok mereka yang hendak tinggal di tepi jalan. Sebenarnya mereka pun ada rumah panjang di tebingan Sungai Baram di bawah ini. So ini adalah rupa bentuk perumahan pekerja pembalakan di Kilo 10 ini. Baiklah kawan-kawan, kita teruskan perjalanan kita menuju ke Bario. So kita masih ada lagi kurang lebih 9 jam untuk sampai di Bario daripada Kilo 10 ini. Kurang lebih 1 jam pemanduan kami daripada Kilo 10 tadi, maka kami telah pun sampai di tebingan Sungai Baram, yaitu di Longsan. Jembatan ini merupakan jembatan terpanjang di Ulu Baram sini. Ia telah dibina oleh Serikat Pembalakan untuk membawa bala dari seberang sana ke Kilo 10 tadi. Pemandangan Sungai Baram di Ulu ini sangat cantik ya kawan-kawan. Tengok kita di bawah sana adalah karangan yang boleh kita waktu kemarau macam ini bermandi-mandian di tengah-tengah Sungai Baram itu di atas karangan yang ada. Tetapi kalau musim air besar, kawasan ini sangat deras. Baiklah, kita teruskan perjalanan kita ke dataran tanah tinggi Bario. So dari sini perjalanan kita mungkin mengambil masa antara 8 ke 7 jam.
beberapa jam pemanduan kami dari Longsan tadi, kawan-kawan, maka kami pun mengambil keputusan untuk berehat di sini. Ia merupakan satu pondok kecil yang menjual makanan dan minuman kepada para pengunjung yang lalu lalang menggunakan jalan raya ini. Kawasan ini dipanggil Long Selatong yang kebanyakannya dihuni oleh masyarakat dari kaum Kenyah. Setelah selesai minum petang di gerai tepi jalan itu tadi, maka kami pun bercadang untuk meneruskan perjalanan kami ke Bario. Katanya masih jauh lagi perjalanan kami ini untuk sampai di Bario. So, kami pun mengambil keputusan untuk mengisi minyak dari stok minyak yang kami bawa dari Miri tadi. Untuk makluman, jika kawan-kawan bercadang untuk berjalan jauh ke Bario dari Miri ataupun dari mana-mana, adalah lebih baik kawan-kawan bawa spare minyak menggunakan beberapa tong minyak. Walaupun dikatakan ada tempat-tempat yang menjual minyak di sepanjang jalan ini, tapi cadangan saya adalah lebih baik kita bawa sendiri dari stok kita daripada Miri, karena stok yang ada di sepanjang jalan ini tidak stabil. Kadang-kadang ada masanya tidak ada. So, masanya tidak ada itu kita risau, perjalanan kita akan tergendala disebabkan oleh kehabisan minyak. So, lebih baik kita bawa stok yang secukupnya. Tapi di Bario sendiri memang ada tempat menjual minyak. Yang kita risau ini adalah di sepanjang jalan daripada Bandaraya Miri ke Bario ataupun sebaliknya. Setelah puas menaiki serta menuruni jalan yang berbukit-bukit ini, maka kami pun sampai di jembatan Sungai Selaan. Di sini ada penduduk yang mengusahakan homestay. Jika kita merasakan bahwa kita telah memandu begitu lama dan letih, boleh saja kita menginap di Long Selaan ini. Sungai Long Selaan ini juga amat jernih dan cantik. Adalah dikatakan bahwa di bawah sana terdapat kerangan ataupun batu kerangan yang luas untuk kita bersukaria mandi di kawasan ini. Dari puncak gunung sebelah sini kita dapat melihat
dan menikmati pemandangan yang cantik di sebelah sana, terutamanya puncak 3 bukit itu. Ada juga yang katakan puncak ini disebut The Three Sisters karena ia mempunyai 3 puncak. The Three Sisters ini dipanggil Batu Lawi. Ia dikabarkan ada gua sarang burung walet di situ. Apabila sudah gelap, saya pun tidak dapat mengambil video untuk tontonan kawan-kawan semua. Untuk makluman, kami sampai di Bario pada jam 11:30 malam. Sungguh meletihkan perjalanan ini. Jika kawan-kawan suka pada video ini, sila like, subscribe, dan komen. Bye-bye.